Fáilte ród go dtí an seminar gréasáin seo a thugann léargas ar an téma Scileanna Litearthachta Leanaí a Fhorbairt ag díriú ar thuismitheoirí. Tugann na léargas seo taide san áireamh, go mála cinntií cigeirí i suíomhanna luaba ólama agus cuairim, agus an comhairle a láithreaíonn cigeirí chun feabhsú a chur chun cinn. Tá an litirthacht mar phríomhfhócas sa creat cigeireachta agus na tuarascálacha. Sa láithreaíonn cigeirí comhairle do shuíomhanna faoin gcaoi ar féidir Scileanna Litearthachta Leanaí a Fhorbairt. Is féidir cuid wat an comhairle seo a chur i bhfeidhm i dtimpeallacht an bhaile freisin. Le linn an seminar gréasáin seo, beimid ag díriú go príomhá ar theanga labhartha agus ar Scileanna Litearthachta agus scríbhneoireachta. Ba cheart an comhairle uile a chuirtear ar fáil sa seminar gréasáin seo a bheas i bhíne sin na drórlínta slánta poiblí atá i bhfeidhm. Mar thuismitheoir, is tusa an príomhchóra mór i saol do linneamh, agus tá tú ag déanamh cuid mhór rudaí cheana féin chun tacú le Fhorbairt Litearthachta de linneamh. Mar thuismitheoir le leanamh óg, is dóigh gur chúla tú cheana féin faoi aistear, creat curriculum na nua óige cheana féin. Tá seansán go bhfaca tú póstéir a bhaineann le aistear i suíomh de linneamh freisin. Aithníonn aistear an tábhacht a bhaineann le lua eisbéiris teanga, maidir le tacú le Fhorbairt na Litearthachta i measc Leanaí. A rítar le eisbéiris den sórt sin labhairt, scéalta a léamh, marcanna a dhéanamh, áráin agus rion do Leanaí a chana agus suagra. Bíonn Fhorbairt na Litearthachta leabathe sna gná chumarsádaí, sna gná gníomhaíochtaí, sna gná smaointe, agus sna gná líonaíochtaí i measc Leanbháin, Leapadán agus Leanaí óga. Mar thuismitheoir, is tusa an príomhshaol uairleabhra agus teanga atá ag do leanamh. Gach uair a labhraíonn tú agus a dhéanann tú cumarsáide le do leanamh, spreagann tú Fhorbairt teanga agus tacaíonn tú leis nó léithí. Buineann Leanaí tarbha agus as cumarsáid comhtheasfach le linn an gnáthamh le thuail. Tá sé tábhachtach a thabhairt faoi deara ón tús go bhfuil suagra ina bealach an-iontach inar féidir le Scileanna teanga agus Litearthachta atá ag an leanamh a dheabhsú, agus go mbaineann Leanaí tarbha mhór as idirghníomhaíochtaí spríúla. Tá suagra ar cheann de na bonmhóna trínar féidir le Leanaí teanga agus Litearthacht a inúcha agus dul i deangmháil leo. I suíomhanna lua ólama agus cuairim atá ar ardcaidán, tugann cigeirí faoi deara gur féidir le Leanaí a gcuid smaointe a chur inúil ar roinnt bailí difriúla trínar gcuid sugartha. A rítar leis na bailí sin léiriú bríomhra agus neamhbríomhra, rólghlacha, áráníocht agus damhsa. Is féidir frappaí bhréige a chur a úsáid mar thimbeall de chumarsáid, de líonaíocht, de scríbhneoireacht agus de léitheoireacht, de réir mar a bhaineann Leanaí ciall as an ann. Fálamíonn Leanaí trí ábhar ar na rudaí a tharlaíonn timpeall orthu agus trí aithris a dhéanamh orthu. Tugann sé sin deis de Leanaí go bháil do thúgra thailteach ina gcuirtear leis an gcumas cognaíoch atá acu, lena rítar an acmhainn bhéadach atá acu chun léamh, chun scríobh, agus chun iad féin a chur inúil ó bhéal. Agus iad ag déanamh aithris ar an bhíorhéal trí thúgra, úsáideann Leanaí a gcuid cuimhní ar mhaithe ciall nua a bhaint. Tuairim ag tuile smaointe mar a bhaineann leis an suagra ar bhail beag. Caitheamh is súil inis ar an dóigh a gcuirtear Fhorbairt na Litearthachta ar aghaidh agus ar an dóigh ar féidir leat mar thuismitheoir tacú le do leanamh de réir mar a orbríonn sé nó sí. Cosúil leis na scileanna eile a gnóthaíonn Leanaí, tá próséis i gceist le Fhorbairt na Litearthachta agus taon Leanaí tríd an bróséis sin ag rátaí difriúla.
Tá síl leanbháin ar Fhorbairt Litearthachta nuair a dhéanann siad suagar le teanga. Beidh siad tucha faoi deara got hena féin an dóigh a bhreagraíonn de leanbhón óg le do gho. Ghuileann leanbháin agus déanann siad plubaireacht, sulla bhála míonn siad conas lapaireacht a dhéanamh agus aithris a dhéanamh ar uaimena. Déanaigh de leanamh aithris ar do gho muinteartha, agus bogaigh sé nó sí ar aghaidh chun focail éanair agus an sin abertí gá ochail a rá. Buinigh leanbháin tainmh as arc ar leabhar agus as pictiúra íonúcha freisin. De réir mar a aghaidh de leanamh graim ar bhíreanna, forbróigh sé nó sí scinne le míon lualacha atá ríthábhachtach sa phróisis scríbhneoireachta. Nuair a bhaineann de leanamh blianta an lapadán amach, méadóigh stór focail de linmh. Is gnách go mbeidh 45 ocail ag leanamh agus ón éonó sí 15 bhí díos. Beidh thart ar ithe focail a gceitnócha faoin am a bhainfidh sé 18 bhí amach. Baineann siad tainmh as 2 nó 3 ocail a chur le chéile, agus bíonn an íos sin ina ham maith chun cluiche beag ar a dtugtar cad é sin a imirt. Sa cluiche sin, díríonn an téasach a bhéir nó a méir ar bhíreanna sa bhaile agus ainmníonn an lapadán an bhír sin. Faoin am a bheidh sé 2 bhliain díos, beidh idir 150 agus 300 focail ag leanaí, agus buinigh siad tainmh agus rion simplí a rá agus déanann siad iarracht labhairt leat faoin na spéiris. Is brála lapadán bheith ag scribáil mar bhealach inar féidir leo a marc a dhéanamh go luath. Anseo, feiceann tú marcan na calce ar chosán. Dúsáid an fáiste calc fuair chun dúdal a dhéanamh lasmuigh. Ar an gcaoi chéanna, má tá ruachtan ag leanamh ar bhord beag, paint, scuba paint agus neart papéir, is bralo paintáil agus inúcha a dhéanamh ar bharcanna. Cuir bord ar fáil taobh amuigh, anas go mbeidh de fáiste in ann inúcha a dhéanamh go saor, agus ní bheidh an iomarca praseach ann le glanna suas. Is brá le leanaí nuair a léon de na dóibh. Buineann siad tainmh as an leabhar a chuineáil ina láimh agus freagart don scéal de réir mar a léon duine é. Agus iad 3 bliana d'aois, is gnách go mbeidh 900 go 1000 focail acu. Beidh thart ar 2,200 focail acu faoin am a bhainfidh siad 5 bliana d'aois amach. Feicigh tú an Fhorbairt sin i gná chumarsá de linmh, de réir mar a chumann de leanamh abertí simplí, agus a cuireann sé nó sí a lán ceisne dar dús cén fá le linn córa. Is am spríú lei seo. Tastíonn duine fásta tacaúil agus lasfar ó de fáiste. Duine a bheith ag éisteacht ag freagart agus ag soiléirú a chud smaointe. Iarthaigh de leanamh réamhscoile go níor fí scéalta. Beidh an leabhar is fearr leis nó léithí ránathe aige nó aici. Cuirfidh sé nó sí i gcéal go bhfuil léamh aige nó aici, agus beidh roinnt litreacha agus ibhreacha ar eolas aige nó aici faoin am a bheidh sé nó sí 5 bliain d'aois. Is siomhanna ar ard caidáin, tugann cigarí faoi deara go dtugtar go leor deisna de leanaí dul i deagháil le leabhar agus le réon leathan leabhar clóite. Sa bhaile, féadfaidh tú limistéar clothar a chur ar bun inar féidir leat leabhar a aonúcha le do leanamh. Is deis úntaach í seo chun tacaú le Fhorbairt Scileanna Litearthachta de fáiste. De réir mar a orbraíonn leanaí le linn na céime seo, tuigigh siad an difríocht idir líneacht agus scríbhneoireacht. Tuigigh siad go bhfuil teachtareacht ag go bháil le hábhar clóite. Beidh siad in ann 4 litreacha a aithint agus trá a bheidh siad 5 bliana d'aois, is go ná go mbeidh siad in ann an insealacha nó an anam a scríobh. Agus Fhorbairt na Scileanna Litearthachta pléachta a gcuin inis, tá sé tábhachtach a chuoinmh gur gnádaid ionachas réadúla a bheith agat le do leanamh.
buineann leanaí an tarbha as deisna chun labhairt, scríobh agus léamh, agus rud ba hábhachtaí fós is gádúin muilú agus am a thuairdóibh na scileanna sin a Fhorbairt. Maidir de le leanaí a bhfuil riachtanas breise acu, is gádúin na cuioine freisin go minic siad na clocha míle sin amach luas difriúil. Is féidir achfaní agus cur chuige le a úsáid chun taú le leanaí a bhfuil dúsláán teanga acu, lenan a rítar chlár hanan agus chlár lámh. Tá cuid mhór gníomhaíochtaí léthúla ann ina dtugtar deisna fiúntacha le haghaidh Fhorbairt na Litearthachta. Is féidir leat am a thógáil le linn gníomhaíochtaí sin chun idir gníomhú le de leanamh agus chun labhairt faoina bhfuil ag tarlú. Is fiú breithnú a dhéanamh roinnt leabhar pictiúr atá spríúil agus spéisiúil a bhailú agus iad a úsáid go minic le de leanamh. Tuair spreagad de leanamh an leabhar hadal, a bhéir nó a méir a díriú rudaí agus ceisteanna a chur chun pictiúr a inúcha agus a ífrí cad a thárlóig ina dhiaidh sin. Is féidir leat freagairt de ábhar spéise de linmh agus top cuma nó labhairt faoin na pictiúr. Is féidir labhair agus ábhar chlóid eile a bhfuil lábhlabhar, iarsaí, labhar bhaile agus bróisiúr a úsáid chun deis a thuairt de leanamh athrúthe nó achtraí nua nó dúslánacha a inúcha agus a thuiscint. Cuirtar teanga nua i láthair iontu freisin, agus is féidir le leanaí an teanga sin a úsáid chun mothúcháin láidre agus eispéiris nua a bhíú. Tóg éon deis aon tú le linn an lé chun léamh. Bíonn an tréimhse díreach roimh am lí ina ham den sco chun léamh le de leanamh agus i dtimpeallacht ciúin thuaimhnach. I nán an lé inniu is féidir leat rochtain a fháil a lán leabhar le theoireachta i bhfoirm máid digitach. Ná bíodh éon agla ort an leabhar a choirí leat taobh, agus a chud scéalta agus síscéalta féin a chuma. Is bra le leanaí óga cluichí áráníochta, mar go bhfuil siad athráitach. Is árán úntacha iad árán athráitacha, mar gur féidir leat na focail le bhasca agus iad a athrú le haghaidh ócáidí difriúla nó dreasa difriúla. Smaoinigh faoin ann árán dar a bannam seo an dóigh a. Is féidir leat focail an árán a athrú agus na focail sin a chana le de leanamh ag an folca nó le linn dit do leanamh a gléasa nó chlúdaín a athrú. Buineann leanaí antarbha as go tuismitheoirí a chluisteann, agus éonó í a chana, mar go bhfuil an gá sin ag teacht le blas agus cultúr nádúrtha an linmh. Tugtar faoin na cineálacha gníomhaíochtaí sin go rialta i suíomhanna lua ólama agus cuaram, atá ard chaidán. Anois, cluichí glúine. Is iad seo cluichí ina gníonn tú graim de leanamh de glúin, agus ina ngeanann tú suagra leis nó léithí. Tugann siad sóiryeis chun scileanna difriúla mar hampla chuomhne agus athrá a chleachta. Is cuma cén cluiche a imríonn tú, déan cinnte go bhfuil de leanamh ag féachaintear de aghaidh agus go bhfuil an bhirrta goibh compordach. Tar éis cluichí a bhfuil peekaboo a imirt, is féidir leat dul aghaidh chun cluichí follaigh, áit an aimsíonn leanaí thú, an aimsíonn siad rudaí agus a bholíonn siad iad féin. Le linn na gluichí sin, tacaíonn tú le Fhorbairt teanga de linmh, agus scileanna achchuomhne agus cuomhne anúsáid acu, agus cabhraíonn tú le de leanamh a thuiscint gur féidir leis nó léithí gníomhú an bháisnéis a aghaonn sin sé nó sí. Tacaíonn tú le díriú agus achar airde de leanamh freisin. Buineann leanaí tanna freisin as rólglacha, mar hampla a chur i gcéal gur dochtúirí iad nó chócóirí sa chisteann le potaí, pannaí agus fórna té sa chisteann. Féadfaidh tú rólaglacha le de leanamh agus tanna bh bhaint as idir gníomhú leis nó léithí,
mar chomhpháirtí sugartha. Anois, méar immert agus cluichí cóipála. Is brála lean bháin aithris a dhéanamh ar a dísmitheoirí. Tá chuid mhór méar cluichí agus méar arán ann atá spéisiúil do leanaí. Neartíonn na cluichí agus na háráin sin a méar glúiseachtaí, agus tá teanga agus litirthacht ina gcuid dóibh. Tá na háráin oscailíd dúnaíd agus rilla ráine ina sár hamplaí de bhéirchluichí a hacaíonn le Fhorbairt teanga. Is brála leanaí óga a dísmitheoirí a chopáil. Is féidir go narófaí ar chluichí cóipála sealanna a thógáil chun gochaí simplí a dhéanamh agus patrún a dhéanamh do leanaí níos sinne arís. Anois, córáite. Bíonn córáléithúil ina bhealach simplí nádúrtha chun tacú le Fhorbairt teanga. Mar hampla is féidir leat leabhart faoi Flandaí, faoi Bhláthana, faoin Aimseir agus faoi Tascanna sa bhaile. A luaithe a bhíonn focail nua a gluisteann ag do leanamh, bíonn sé ag próseáil fásnéis nua agus ag carla na stór focail. Is minic a thugann cigarí faoi dearamh na tarbheith a bhaineann le fíorchóráite sibhir idir cleachtóirí agus leanaí. Agus tú ag timont iad a carla de leanamh, is féidir leat leabhart faoi gach rud a eicinn tú ar an taobh mu. Anmhaithe, carranna eile, córátaí bóthar, Scileanna Litearthachta, na láithreachta a dtéann tú tharstú nó tráracha chuig do ceann scríbe. Nuair a bhailíonn tú de leanamh ón réamhscoil, is féidir leat leabhart faoin lá a bhí aige nó aici. Is féidir leat a íomhríde de leanamh cé na cluichí agus na gníomhaíochtaí ar ghlach sé nó sí páirt antú. Is féidir leat a íomhrí le de leanamh freisin, cé na leanaí a nearna sé nó sí sugra ló. Anois, bácáil cócaráil agus béle a réiteach. Is suíomhanna ar ard cadán, is minic a thugann cigarí faoi deara na deiseanna fólama sibhre is féidir a thuairt a leanaí ag ammanna béle. Mar an ggéine, agus tú ag go bháil de a hascanna léithúla sin sa bhaile, is féidir leat ról a thuairt de leanamh agus leabhart faoi bhia a ghearra agus a bhá, chó ábhar a ainmniú agus an tábla a réiteach. Tugann am dinéir sár dheis chun leabhart le de leanamh faoin lá a bhí aige nó aici. Is féidir leat an bia atá á ithe agus á phlé agus pléanna tailigh a dhéanamh freisin. Is am spríúil tábhachtach eile é am folca idir an tuismitheoir agus an leanamh. Ar lena linn a bhíonn a lán deis na córá ann. Bí ag caint le de leanamh faoin dóigh a líon an tuisce an folcadán suas agus faoin dóigh a ndéantar na builgóga. Is smaoinemh den sco é buil cuirp an lenamh a ainmniú agus sibh ag obair le chéile chun a chorp nó a corp a ní agus a glanna. Is féidir leat leabhart faoin uisce, faoin cé acu sé te nó fuair. Is féidir leat leabhart faoi lapadál san uisce freisin ar nói. Tá cuid mhór árán faoin uisce ann is féidir leat a chana freisin, chuig lacha bheoga, nó baby shark. Is féidir tuile chórá faoi sugra a spreaga ach bréagán folca a chur leis an gníomhaíocht. Anois gléasa. Tóg an deis chun focail nua a thuairt isteach nuair a chabhraíonn tú le do leanamh éon ó féin a gléasa. Is féidir leat leabhart le do leanamh faoin méid atá a dhéanamh agat agus faoin na héadaí atá tú ag chur air nó uirthi. Faoin na daithne nó na patrún atá ar na héadaí, agus faoin dóigh am rathan na héadaí ar a chreacan nó a craccan. Is féidir an córá sin a leathnú de réir mar a álamíonn leanaí móra chuna siad féin a gléasa. Is féidir leat plé a dhéanamh ar bhuail an chorp, ar chunas éadaí a chur orthú agus ar na héadaí atá i rúnacht an Aimseir nó don ócáid. Nuair a chéann tú ag siopadóireacht le do fáiste, bíonn deis úntacha agat chun leabhart le do leanamh. Is féidir leat lista siopadóireachta a chur le chéile leis nó léithí, agus sibh ag listú na méireanna ile a theastaíonn. Plé na méireanna atá á gceannach agat.
I gás torthaí agus glasraí mar hampla, is féidir leat labhairt faoin na dathana, na hanamnacha agus na cruthana atá orthú, agus faoin méid atá ionta. Cé bhéad úl a theastain uainn? Cóir iad de réir mar a chuireann sibh sa bála iad le chéile. Tá go leor gníomhaíochtaí ann ar féidir le thuismitheoirí agus leanaí páirteach leacha iontu, chun tacú le Fhorbairt Litearthachta an linmh. Ní le cúpla smaoinemh curtha ar fáil againn sa seminar gréasáin seo. Le haghaidh tuile tróireach, molamídis an colún idir gníomhaíochtaí agus an colún suagra a léamh sa tróirchleachtais aistear síalta. Tá tuile eolais agus roinnt áiseanna ar fáil an seo a bheidh mar hacadit agus do leanmh. Agus an seminar gréasáin seo ag ddridim chun críocha, ba bháil linn buchas a gháil leat as éisteacht leis. Tásúla goinn gur chuir sé comhairle cabhrach ar fáil. Má tá tuairimí, smaointe nó moltaí agat, buin ósáid as an seola ríomhphost atá léirithe chun do chuid tuairimí a sheoladh chuain. Ghabhmid buchas leis na bonscalanna agus na suíomhanna lua-ólama agus cuairim seo as chraíonn graf a roinnt linn. Slán.